obat gitu. Jadi bagus banget, hanya tinggal dibalur aja, jadi nggak perlu diminum, dia tinggal digosokkan aja ke tenggorokan pada anak-anak. Terus kalau bisa di belakang juga, di belakang punggungnya, dan juga sekalian di kakinya juga diaplikasiin, nggak apa-apa. Jadi untuk membuat bayinya itu selain dari meredakan rasa sakit pas batuknya, juga sekalian membuat bayinya itu bisa tidur nyenyak. Jadi kita benar-benar rekomendasiin banget minyak barley oil. Ini benar minyak bolu yang herbal, jadi nggak dia cepat banget meredakan rasa nyeri pada tubuh kita. Jadi rekomendasiin buat teman-teman, buat anak yang anaknya susah makan, susah minum obat atau makan obat. Nah, itu rekomendasiin banget, nggak usah khawatir, tinggal dibalur aja dia pakai natural